Maliputon. Bata, dai na kuta kumakarigo. Ay! Hey! Sabi ko. Oh. Happy birthday! Happy birthday ba? Ako man ngunyan birthday? Why, banggi na. Ha? Banggi na baga? Mabanggi na nga na eh. Makarigos ka? Makarigos. Nata. Ay, ang tubig mo. Uli. Pagkasyan! Sobraon na nga niya na tubig na. Uy, kuyugon mo ah. Dai ka naman mabilib sa kuya, sobra pa. Oh. Kabangang balde? What? Pagkasyan sa imo? Sobraon na nga nini. Oh, nata pagkata nakikiaram kang pagkarigos ko. Aram mo, matubigon yan sa kuya. Kuli ako, oh, daw ako matubig. Nagtitipid ako kang tubig. Oh. Matubigon, tapos tipidon. Ako kan iburubo ko yan na tubig na ah. Hilingon mo nga na ako magkarigos. Sige daw. Nganing bumilib ka. Madali pa ako magkarigos. Sige daw. Daw ang minutuan mo, hindi nga ni magduwang minuto. Sige daw. Siyempre, masabon. Ayaw na ikaw? Siyempre, masabon. Aram mo ako, matipid akong tawo. Anong gamit mong sabon? Myoderm. Oo. Bago. Yan baga, anti-germs. Aram ako, naghihilod man ako, ha? Sarong tabo, mga idol. Oh, nakasabon. What? Aram mo, ika kaya? Dai ngani nadumog si Junior. Magastahon ka kaya sa kunyan. Aram mo ika? Ay, ala. Kanalingawan ko talaga. Aram mo? Pati payo, pigsabon. Siyempre. Myoderm. Ini, ah. Diretso na ba? Iyan ang sa kuyang masinop na ano. Ano ba yung kumuha? Diretso na ba? Saro sana itong balde. Ah, yes. Pila na ini? Pandua, pandua. Ragnaw na. What? Pati susot, sabay sa ragnaw. Sarong balding tao. Yugon mo, ah. Mga sus! Talaga. Finish! Finish na! What? Finish! Finish! Tuwalya tabi dyan, tuwalya. Tapos na na siya. Oo, ano? Yung sarong balde, may tara pang kabangang tubig. Iyan ang pigsabi ko sa imo, Nakapangarigos na. Nakalaba na ka ba? Oh, siyempre, may lawa. Yugon mo, ah. Oh, paano ba ka? Hindi naman ko initara mo, pambuhos pa ini sa siya. Masinop ako sa tubig talaga. Ikaw tayo, magastuhon ka sa tubig. Diyan ka pa makakita sa sipilyo? Oh, uy, oh! Pansabaw, sinapla. Naurag talaga. Oh, uy, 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 tulong tabo, nakakarigo si Kuya Cole. Oh, iyan. Maduman ako, kay panistorya ko. Ipamalangibog muna ang maray na barita.